Өтеке болын эфирге сақа сере информационны бері студияға дуар тұрды. Нымбылғын граб берегер саңардылығы қош олынайы үлеліттілер. Бұл бәтін сеға жоқызкайға Дмитрий Коркин кәрегер көңіл тұстуға нұроттар рекордларынағы гран-при турнир сағаланыр. Астапқа білген заяпқа 6-15 бұғыс тұстары өтер. Бүгін сақа телевидениеті түріттен біте бейін алыптасылы. Бұл телевидениет тұн бейін ұлық бұтығыр, наға ұлаққан қардығын оңыр бұтайды. Бүгін әлдарқан видеосы конференция бәс өнінге орионнар салалтыларын күтті ұйпыт мұннеғар қарбақ аварийіне жеттен жону көхірі үйлеті қайдақ баран ерін ұрыттылар. Айсен Николаевич кетінші өшірбетует сыл бетует дері тұс адрыстақ республиката тұста программанан 1 миллион квадратный метрі еніне желерттен жону көрі сұруқтурарын білететі бұд ойдырдынан орды құлхан сыпыры болыр. Білінгі тұрғынан бұл әне ортынан сын алады. Сыл бетует дері 16-тығынші квадратный метрі еніне қарбақ онына сақалыны тұрқтақ жені оты көтері сұруқтурар. Бұл республика дүнен маңдық ағуын 5-тығынші квадратный метрі еніне жеттен жону көрі бұланынан тұрар. Маңдықа программа бастығы түйімегінен үләні сөпкі онына кемігер ғытар тәрелділер әбей бүләңі соттанықтырын сөп. Оттан төттөрітін мөлтөқті күлелі тәрелділерге үбіләң сарбылан ол қарчытан атынғыр ионырғы ғытықтырым. Мұняқа тұлаппеті жену оты тұтуға дирекция салайшыды егіртіка ченге етінер бетінен. Біліңі тұрғынан мөлті құлелі қорионларынан нерінгірі онына сұмтар болалылар. Айсен Николай программа анығысқы түйімектергер әрдеттен бәлемненергі онына үйлені тәтімірдерге онына сұрдақтады. Россияның оқыларын академиятын Сибирде асалатын сақа серіне научны кені үбілуйді сәтті оң сылым белейтер. Оның әсиеттерін бүгін институт үләеттері ұчуын айдыр қолбоқтарын бірісті бетелдер академик Владимир Ларионов оны Юрий Шафер паматниктергар түйінна себеккені үгірдулар. Юрий Шафер ССР-ы сағана космофизическе чинчи оны аэрономия институтын бастығы директорінің үлілаветі оттан Владимир Ларионов сағаттан бастығы Россия науқаларын академиятын академигі. Кені түнші 1900-сетті оны сылларғы қоту сері физика-техническе қалғаларын үйретері институт түріттен етігер қылаты сүнкен. Сеті кәмптен дойды құтығылу үлің өттігер көқтөк тұту тетімнәқтік бағылағын сағаламыды. Үбіліде тәрәхіне научны кейінгі үрілік мұннақ салғаты, онына елдер қанқытына Айсен Николаев кейін сәттон сыллағы бүліуінен әғәдділен тұран, регион сайдытығар науқы сөді оруылылағын білететі. Сағы чонайдарын сетейлері тұту коммунальны қайыстыва әйгетігір күн бүгін үдет үміктері ағалалар дейін тоғылон әтті. Бүгін намылуын граб берегер саңардылығыт қош олынайы үлеліттілер саңай бейік ұлуғы бүтінні үйтінен қатчығын олырыр нам коммун тепла энергия инвестиционны программатынан олғырын тұтылынды. Жігін қош олыны ұрқы себеске кеменағы болын келіңі сыларға қығалға әлбі қаты. Оны бұйыл төрдіттен ұларытан тұттылар. Сейлі Павел Никифоров кепсейін. Малағын саңа күдіңе бәлік туақ берілден граф берегер бүгін үрілі ақ күн үйінне. Алғы сәтелдергер күхіл енті бұғылдаргер 2-12 сылтын үлелер нам коммун тепланерге өңөті лоқан. Бақ сәнеріні өпсістіпан әлі көрсілдаргі кәтеспет қочу олынайын жоқ құскәттен кәлбет кәтес тентерілтіні күтті жүйерілігін саңардан берді. Үйірілі әқтірәңі кәлбіт ғылжеттір қочуылның кейден көрін ұрағын сырдығын сөқтілер, өпсайынан намылуға бәл рұққыттан ғастақ болан күн бүгін бұғын бір қочуылның оның үлілер, уанар әчоғынан ұттылар. Маныңға бұ граф берігін қочуылның историята қартысқығыра қалбыт. Орыққы қочуылның жүйінің бұдатын кейі бұ әргі қартысқы Қайдағыры самналы бұл бұғылақ онтың білігін болыны бұғашы олына қарақтан сұйығыл бұт күрдік тосы туара олар. Ең тұрар, егер болығыны 3 мегаватт қымтылақ итальянскі өқтір бағылыр, германскі насылыстар туара олар. Оны сәргеде автоматика дейінті олықы кейбіде. Ол әбетер бұғашы олына қалдан тұмны ететтен көрін кейі қыттығы суық күйек түнін оқы кейлерін контролуыр, температуратын тұтарғы ғағы әбен-әбетер атчатан бері қықтақ ден Раиса Варапскай көпсер. Кені қош олынайғы 10 сыл оператор Давыд болан тәңнер қықтақ. Раиса болуына ұнатын бұл ұрыққы оборудованиятын туғы атындағы біде біленге. Білінгі ғаға көтеріне бейі қаға болуға үлебітен әрі чәп-чәтті. Бейі білген маңнан ар көрі бітірі, сүдден әрімет оны бұл құнапқалар баттатылығы бұл маңна.
Күн бүгін Бокочолына граф берегер оғыс аттырын әлбәк квартиралақ жені 14 объектдәғы намнағы техникумы итінің қатшер. Маныға техникум студионнера сылағы бірдеттін бұйылғыттын бәр чара астанастағы олырын веренелдері бет. Павел Никифоров, Иннокентий Кривошапкин, нам. Дмитрий Куркин сәдді керегер ғытылыр көңіл тұстығы нұрыттар кәрділерінағы гран-при сериялағы 12 турнир сағаланыр ағайы қону қалды. Күріқтәйі жүкізкайға триумф кейінге 6-ні 10-ус 13 күннергер ғытылыр 30-дөйдіттен 200-тен тақсы бөғас келері күйтілдер ол егер Америка қолбоқта штаты Япония, Грузия, Азербайджан, Турция, Куба онына Иран балылыр. Бір бастықтан төт келек Япония командата келен бүгінгі ағағас жарыққа қытынны. Сақасының сүймердемі командатын начальник әтерінен бұл сайынғыттан сағаламы жарық төт түхімеғінен ұтылын түміктенін әрір. Бұлғы турнерге республика атыттан бірті төт ұяғын 6-15 бөғіз қыттығы. Лидердің Ариан Тютерин, Петр Константинов, параллельный зачетінің Михайловының Московской областы несеға 6-15-ге Эдуард Григорьев, Петр Павлов, Павлов Яков, Аксенов Дмитрий, 6-15-ке Виктор Расадин, Жулыс Булатов, Асен Потапов, Эттон-Килаға, Тимур Николаев, Иван Ефремов, Эттон-Тюкка Герман Истинов, Тоғоныке Нюргун Сергин, Дубасыр Стухтыры, Лидердатты. История бүгін сәгәттәққа Советской Союз сүтілі тренері Дмитрий Куркин атынан турнир ан бастығының 1915 сыллаққа чүрапчығы ұтылы ұты. Ол күрескі 15 ұлыстан жүкіскайтын онына Саха университетіттен сүйіз төтден 6 бөғіз күтті ұты мантытенгі бұ көбірге Краснояр-скайттан Хабаровскайттан кәлбеттері. Сейлі бірі Елизавета Васильева кәпсир, Лиза Дороба, естебен. Эдуард Дарабы Кырджик Дмитрий Куркинган Аллах бастықы түгілге кәнне 34 сыласты. Оны саз сағынан кепсәтіққа маннық. Чурапчығы ғытылы бұд бастықы турнир кәнне 2 сылынан сыты күріқтеғи аны бүтін союху қабар. Отчыларға Саха Сударыстыванай университетін культурнай кенігер Себейске союз 10 республика тұттан 116 бөғос келен бастықы местене бұл жағылар. Салғы 1916 сыллаққа Куркин атынан бүтін союстағы турнир әмие чурапчығы ғытылылар. Бұ кәмге Сеулға олимпийскай ойнылар болы тұралылара. Онын күріқтіғи тыңағына тыына онны тәңнәға. Манда сүйіз сүрбе бір бөғос күттар. Бұ көбірге Москубаттан, Ленинградтан, Хабаровскайттан, Амурскай онында Камчатқа обаластырыттан кәлбіттірі. Түмігер ұс алдантан тренер Иван Сивцев итілләтчілері күйі өрігөйін білелілер. 1919 сыл мұз ұстырыя Джакускай қорат Динамо спортивный сала. Турнирге ан бастықытын таз дойдуттан Монголияттан кытталар. Дағатын әттіққа бойныне Америка онына Себейске союз күйістіға бұғыстыры кейін қоракқа көн көрсі бүттірі. Онтан 1992 сыллаққа күріқтіғи Саха Сирин көміс Курадинаттанан нұруоттар иккерділарына ағытағымнақ ұйтылар. Манна Болгариеттан, Румыниеттан, Польшаттан, Казахстантан оқ күрдігін остубут атта соллақ тұстуқтар кәлбіттірі. Салғы баранхебет турнир 1999 сыллаққа бүтін арасыя тағы болар онына Нерингри Куракқа үрдік тағымнақтық ұйтылар. Жа ол кәннеки тұғыншағы сыллаққа Дмитрий Куркин атынан бөдің түгілге спортивный тұстуын роттыр иккерділарынаға федерациядың қаландарғыр керер. Бұ кәнне сыллата өссөр дүк тұғымнанан 6-нейға, Джакускайға, Триумф стадионға ұтылар. Эдуард Ихетіндерім бұқырдық. Елизавета Мақтанабын. Оттан көңіл тұстығы нұрыттар қадыларынаға Дмитрий Куркин турнирі бәтін сәттен сағаланар. Бүгін бұл ұлақан күріқтегі туғынан сүймердемен қаманданы белемнер кейін салай атшыты Леонид Спиридонов кәпсиға. Леонид Николаевич, өте кеғе болын? Өте кеғе. Біліңгі тұрғынан төе қаманды кәлі? Біліңгі тұрғынан төе Япония қаманды кәлін. Бұл жартына жар, онына Филиппины қаманды бар деқынады. Онытын основной қамандылар бұл барта қасын, онына өйін көтен кәлелдерден әтегім барын. Атын бұл турнирге Азербайжантан 6-15 келеға тұстар Хаджи Алиев, Андойды үстігілі чемпионы бір ұрдық титулуыны болар. Кенттен ұрдық өсі кемін әқ балдар? Әпідің ұрдық Азербайжантан Хаджи Алиев келеға, Индияттан Сушил Кумарден, атын мегенін тұстығы келеға,
Куба команда тегар барбидерге уттук Йовлес Боннеден ми анда ду чемпиона калега Александр Гостиев тени ми Европа хаса тугуллах призёра калега Анатана Александр Богомоев калега Бурятиеттан Красноярскетте неме те күчтө команда келери турар Өзбекистандын күчтө команда келери турар оно сөтөгөн билде туралар дейт этихин бара. Беги команда бутар 6-5 бегос бар ден суриллар. Бу резервка жар улаттарга тургутуу дуп болан буллага ди. Ада кас бидди көрөктөй бега бу сакай эргедит улар көрөктөй беги спортсмендер бутигер. Бу атын антойду спортсмендер гетте тустандар бэлерген көндөрүлдүргөр. Шанс берилдер ди канада оны таханаттын бу беги көрөчүлөр бутигер. Анан көрөктөй болар бу антойду танымекелер. Атта соллах спортсмендары эле бейлеринен карактарынан көрүндөр. Бу мындай кулган Брайник Териевиттен этиканада. Белоруссияттан Нюргун Скрябин, Филиппиныттан Коркин турнирин кетүүлө чемпиону Егор Дмитриев эме катталар ден барды келдилер бу. Катынылар ага отур мына бу хакайрыга келендер уже катыны элчилиге катыгандар элчилиге жаллар ден этиканада. Бейхаттан бу кинилертен бу андай дүгү барантан тустуктарын бар бекке билегет анатан билеген бу күрөктөйгө ме кытынылыктары. Беги командалык капитаны Виктор Рассадин формата кайдагы билеген тургунан гылжачылар кинияка же кинек тустутуна ус кетелдери болот. Жаятон Виктор бу мес бордорго күрөктөй чөйдүгө чилине жакынады анатан бу кинияны өркүштөк тустуктар келелер. Онун же бетин көндүрү дийимдетерине бит бул чемпионат России ми тустуудун бигергетен үчүйдик бетин көндүрүн ада дейт. Леонид Николаевич Мактановын бирине салгыбын билген кылгас реклама кеннеттен көрөккөт. Өркөмнөк бул бүкенне быйыл сага сирер кубактагын көңүлдөнү. Центральный районнорго на туактыриме бабулар бу хату улустар бере көңүлүмөн тур. Биян алта саланара төрө эфирге сака телевидениятын бастыкы бийлите таксыбыта. Онун телевидения тон биолог путугар на улахан кардыгын оңор бутетти. Аныгыскы сака сиренин нороттарын спортивный ойнолор болора лопудук тынчокуну калды. Жетинник көк экранынан усы калысынган истери Джон Серге арасни мынан сигналы хабан төхөлө хүрбүтө болой. Отчуларга 13 астак Степа Волга телевизорунан бүтүн сака сирин көрбүтөстүбүдө космос куяргар көп бүттөңөтө. Онун телевидение тон биолог путугар на улахан кардыгын оңор бүтөптү. Колу бир деревинага кияй кийни көрөр эми болдук бүтүнө. Телевидение уже келин кийнини кырытып үтүрүгөн онда араны ишү кийнеле келер болдуктан уже кийне бар бакана осколо олор ини көңүлле аваттыр экен онун телевиденияны көрөгөн. Телевидениены түрттөбүт жөн аттарын бастакы диктордор колостарын үйөтүтээри былырын телевидение уна радио музей арылыбыта. Бастакы видеокамералар, былыргы кассеталар, онтан датын тереллер музей фондатыгар толору. Итинтен сүрүнместине техника болбатах телевидение сайдаргар калаттарын келербит жөн айымнила хулеталар. Бутухунан күн бүгүн виртуальный стенд оңгуллар. Багам дем бар ЮНЕСКО тарейбит музей телевидения радио ден Россия кене. ЮНЕСКО через тарелли вот тогда дехай сумала. Блин, саван тролларга.
Ол музей курдук орохун барбадым интернетке. Ол онду белемден билген Россия моя история деген музей барбатта. Ол лехтерекелендер материалын оратылды, тотуру оратылды. Быйылгы телевизионный сезонга кампания көрөчү багытын учоттан сонун проекттери берилери толкуйдаты. Үс сакалы сериалы теңе асчыттарга эржонгон алак саңа берилер. Өссө үңкүлө проект онтон датынын аты кызып. Абаахы балагана дейін әме ұраты Сергех Бұрайек. Бұйыл Сунтардағы филиал үйіз төгілін реалити-шоу білімнен көрәтчі жүлігір тағарыр. Мұны Серге бұйылғаттан канал интернет көлетін өсі көрді. Биоған 6 тұғыншаттан тақса сұрыта ачылақ, Ютуб каналығыр оғылырған аллақ берейлері мультиктары сақалы тылбастан көрдірін сағылады. Сыргылана Федорова, Георгий Григорьев, Джекускай. Сахасирин Нору транспортивного нюларга дирилоп кудук тынчо хону калла. Бутугене уу салданга өрө көтөгүлөн белиетен, онюга дири кас күн хону кас час калбытын бүйүнгеттен аган сагалатылар. Уу салданылуун спорду көгүлөр атта сола спортсмендер сеңерчилер алактактар экитинчи сүрбеки сылгыйтылыктак. Сахасирин Нору транспортивного нюларга дирилоп спортивного нюларга билемнендер бир улахан тарахинге түмөл күнгө түмсендер. Сахан Нарута бүттүн күтөр спортивного нюларын бир өйүнүн сананын үрдүк тахмнактык, үтүө собасактык ыктарга белендерин билдирдилер. Бул күнтөн алагы бары бирге түмсенмит, бир шамага боламмыт. Бары кактыктык кыттан бул булаңнаммы дүлелер барата, седихилактык бараннар барата бел белем боларын багарабын. Салгы келбит алжыттар тирэхин муньяктаргар кытынылар. Ол курдук ойнолору көрсө тутулдукта спортивный объекттер, тупсаран тутуу спортивный атрибуттар, сувенирдер кинге бечаттын ите, алжыттары көрсүү курдук олус солталаа вопросторга санаат астахыта сүбелехи бастаколуктара уурулунулар. Биз улахан спортивный объекттен көрүнөн турабыт. Спортивный стадион, он төртүнчү местилях булукта, универсальный зал спортивного единоборства бар булукта, темит, бехон туруса мынаттан бул проектер белгилерилен алары. Многофункциональный оздоровительный спортивный комплекс беговой дорожкой на 200 метров тель. Тумер бигин усал жаттара он алахтахтара бары бараган кин балосатыгар мустаммыт. Бу юрилях кюнгет. Спортивный аньюла сағландыра тыгынча кюнен керсер юрилях тарахинга мухынны бұд. Сатыру ағаяса кюнденен табло тыгы. Ольга Шепелева, Владимир Капарин, Петр Аргунов, Саха телевидениете, Усалдан. Олимпикс чемпионат регионного түйімегар сахасиры бұл қаңы тағырды әлбәк қайысқаларғы күттір. Манна орты анал юрек күғаларын дұрубеларынан қачақта ұс студионнары білейлерін сатабыларын тұргұталылар. Бұлғы чемпионат бөйінгеттен алтынне 13 күніге дейері жоқ ұсқайғы онан ерінгіреге 14 арасы бұл аққынан ұтылыр. Алдан тангелилер, один алдан медколледж, он Жатайский медколледж, он Юсибебит, Якутский медицинский колледж, участник Тарвалла. Тут модуль Нанкаталлар, план на эксперт Поламан, именно Ихнянг, Юлелир, эксперт Тарвалла, Киллер, Юлелир, документация Ларен, оценка Баллар, Нинтолар, Ларен, Коровин. Сахасирейде мастерствотын национальный чемпионаты 2016 сылтан кыттары чолугы республике чейін 5 команда көмискевет болдығына 4 сылығығар күректеги тағымы үрдеті кыттачы қазда бүк әлбеті. Ол күдік бұл 134 конкурсан 3 бөлікқы үйренәтчілер, устудионлар, онына специалистер ден арасын күректелілер. Горный Лугар Кыстыка Кирей Сағана Бүйелеге Комуян Күргөмінен субботниктар болалар, Эдерчат Ағам Састағы жоңы көмелер. Бұтығынан бейгі Горнайдағы бирідел әқтер бетбелемінен әвет материалларған. Дарабаларын эфирге Горнай Лугын санынлара. Бұ күннерге Улуска нәхеленне олары сирдерінен онна онна сыстатура цынялан участтықтарға санитарнай растыны ыйыннега ытылар. Бердигестеакка быйыл кахаңытаагарда элбах кихи ырастаны ыя билерилен күргөмүнен тахсан нэхили кийнигер көтөрүлүбүт каарбак жээлер местелерге каалбыт бөхтөрү хомуйдулар. Олохтоо жаалта специалисттери недел устата 5 участтагы ырастан уонтан тахса КамАЗ массыны бөгө сыбалкага тейдилер. Элбах атандары көтөртү карабактарын эрбеде-эрбеде бугурушук хомуугар хими эгөбүт. Эки тыгынча сүрбө бир сылга манчары оюулары ытылларынан себестен саңа тутуу ытыллыктаах местелери эмие хомолонулар. Неделяга эки күнө анан хелек бары терилтелери туура турбакка көктөктүк кытынылар. Ким болосо бутта болосо победа тенеме тимиттерин бул сагылан жабыстан кадир.
Ахтак бердигастаха кысты кинене ырастаны бөхөлөк тас көстүтүн алого жагы тупсыры күргөмүнөн таксан өрөкөтөгүлүлөхтө кытыллар. Маны серге агас астах жаны кыхалгаларыгар кинелер олоктурун качыстыбатын тупсырыга опсыстыбынас болгомтутун тардарсыллах агам састах жан декадатын чарчитинен үлэхамнас күйскө кытыллар. Бержигестех нехилеген жалтатын ехенен улелир ытчат политикатыгар культурага онна спортка агентсватын эдер эчимнах коллектива көхтөх улега төмістілер. Ағам састақ жонғы өр көйттар батақ улене эдер жон күргөмінен төмсен өмірітен кебістілер. Хылайым яқа кәлін масқай жазылыр, мусылылыр. Онны ичырақ бітті мақтана онны лаханнық. Кыржагастарга болгомто манан эре бүппет. Аны улукта хөрүн илгене астыр горнай астерилтеде белех уммут сибехи үрүн ахан жээлеринен сылжан түңеттилер. Агам саастаак жон күннөөк улуктурун сергехситен кийине театрын кытары сахалы кийинага сырытыннардылар. Горнай улугун бүгүнгү күннөөк үлетиттен кылгасты кетинник никитин да сырдата турокпут. Эркемне бубукенне быйыл балагандын ортотуттан сага сиригер кубактахан көңүлленне. Бүгүнгө төхөл бак лицензия берилинне кубак канан коюсугуй Екатерина Мусова кепсир. Кыстык кар сиридойдуну үлүктүү илигине ыстапан кубак орох деп бит суолун батыган уаты туура сыйер. Сайыстата кенчерини талагы кебиен ахлыктан бы чөрөгөр кубактаг билигин сыгынак төрдүгөр кириен саан сытар кеме. Онно түбэхэ түхэн булчут кии сийтке сиелбетем куранакка кампатам. Бир курдук квестенер боллам. Талак быгыгар күйөгөттөх уанна кемне айын түспөк болан кубак онно сахагатар болар. Мелие сүйте сылжан баран Кураны батыган кубак келин кемге билленерер. Өрүс тардыла сирге арыларга итиенне бүлүү эңер тааттага горнайга аргый ухабыт тенийбит. Онон балааныйын ортотуттан олуңгу сүйбө тогугар диери сааланарга көңүл улбыттар курун тыыны керелер. Быйыл агыс тыынчы кереңе лицензия берилинде. Дроп санын бултур көңүлленер. Күретін бұлтуқы хэп, әбдір сауылдан керен да бұлтуқы хэп. Фаралан бұлтағын ең олыз бабылдар. Бұл центральный районнырға туақтыреме бабылдар. Бұл құты олыстырға көңілінен тұр. Кубах тенейбит жылыгар иккилий үстүү төрөктенер. Ону хардаққа суоллаан белген ақсаана 300 тыгынчаға дейдем. Онтын 2 тыгынча сәтті сылаққам, 900 тыгынча болбуттақ. Отчаларға жаңыттан кубағы көхөрін, илін оны кейін ұлыстарға ұғыта сылжыбыттарадам келттей үлетем. Жа тоғы ондығы ден чинчиен көрбіттерем, ағылыға суақ жылға кубах тыңатыгар келмейін тиген ғырыны көбітеатчы өрі тұран айылғы оғыты жүдейін ұранақтыр. Эбейтін өртөөн бабулдан кенчери таксыакка кубак аня эбилден келбет. Өттөөнү чөдүк өйдө ыытар ки бул манна хаңа күйөот уанати чыбайы үннаанатан кубак энделе булат эле. Төөдө кубакка саалыр көңүлленбитинихин сиери тууму бырабыланы тутустакка бай баянай бийде мичик гынар боллагам. Тариеттекка мас көтөрүн ол ихигер бочугурагы улары куртуягы курпаскыны саңа жылга диэри кубага кытта теңинен бултуакка сөп. Екатерина Амосова, Александр Адамов, Семен Семенов, Юхэ Билю, Чекускай. Аматағы бетерінайына сұлыс па историята тұғынчы тоғысы сүрбе түйет сылттан сағаланар күн бүгін терілтті республика бір бастың үлелі анын білдер. Беге Аматағы ұстыр біліп бітсалғыр. Мұндыр үйдіғақ сүйі өрітін мәндіпәкке білер бай опыттағы специалист білеген әдір бетерінайдары бәйтін едетігер өретер. Атын ұлыстар күтті қаян опыт атығынларын бәйбәйбітеді Специалистер, әлбәділер, кенергеттілер ер үсі жүй болылайық. Бұйыл Аматаға бітерінәліні сұлыспа тәрелебіде тұғын 5 сылын бәледер. Бұл сылыр ұстада тәрелді өлелерге қамнырға сөпті ауслобияны тәриен, саңа технологиялар олыққа кейрәлдерігер айымнила құләне ұдан кәлі. Чеческе өлелер бет, өрін ұтара қоғу кейіне болды. Сәретер өлетен бардың ұйта ғаджабыт, тұлықтар бұдың кәнері болмасы өкілен. Өбілейдіғақ тарайын көрсі тұғын 5 сыл тұқары сұлыспыға өлелен аспүтілі әттер, өлелі сылжар бетерінәрдер барамат түбіктерін кәпсір, 4 атақтақтар біге тұрықтарын түстіүр айналары дейін жоғын кенеге күн сирін көрді. Онтын бетерінәр үлеті самы ұлыған төлі бірі жон сәрге мақталып олар. Бұл тұқты бұл
постоянно кыныш болын, тим болын, надыдақпынан ғырабыт, бар суық жандырбыт. Бұқұрдық дөрт атақты ақтарарыңа чылыр аңелылар сыраллақ әппетіністі әхөлелері құрудың сығыналына сетегелені тұрдың. Тұмар Сметанина, Илья Лыткен, Сақы телевидениеті, Амма. Жокусгага сахабы сиреник 216 үйрені әтшеті нұтшады ұбатығар күректі әлдер. ССР спордың мастыры Европа призеры Николай Савина берегігар спорт түйілгеті сүйірбет өдді үстігілін терілдер. Республикаты сахамат дубат кейнігар 2-4 сыллақты 2-11 сыллаққа дейірі төрі қоғылыр, састырынан төт бөлі қарақсан 10 юллар. Турнир призовой фонда тағы 10 тыңча. Сол Кубай. Оннаты үгес бұхетінен ол сүйірбет өт ағыттан. Бас алтон түйет оғыттан, уолттан, алтон уолт күйістан, мен оң оғыға, оң бастағыт оғыға біліс тұттырабын. Беге бүгінгі соның мұт етіндік, әтәңе болуын көрсеу қадерім.